Vdè Myanmar móngdàn yv́ng coronavirus nvng zā nø angshv́l rv̄mshì we vsvng mv-vl we shv̀ngkà. April 28 niq 2020 niqò Janmaye nvng agvzà wunji tana kèní dvshvt nò we shv̀ngkà yv́ng COVID-19 yoga nvng zā we vsvng vdè Myanmar móngdàn yv́ng 146 gǿ í we svng shà lúnshìe. Yarvtø̀ COVID nvng zā we vsvng 146 gǿ í we lòng nø vlev́m mì we April 26 niq 2020 niq høq zā we vsvng rì í rvt nø COVID-19 nvng zā rì vsvng angshv́r mvyv́ngshì we vsø̀m niq í bǿ we íe. Yarvtø̀ høq vdè Myanmar móngdàn yv́ng COVID-19 nvng shìá mì rì shvngbe nø pungà gø í nø ban we vsvng rì nø 16 gø íe. Ban we vsvng 16 gø kèní dvgø̀ yoq nø vdè chø̀m svng lowá mì we svng gø shv̀ngkà rì kèní shà lúnshìe. Vrá nø rvgaq móngdàn vrv́m yv́ng COVID-19 nvng zā we vsvng shvngbe 30,000 dv́ngte í nø shìá mì we rì nø 200,000 ján dv́ngte íe. COVID yoga kèní ban we rì nø 800,000 ján dv́ngte í we svng gø shv̀ngkà rì kèní shà lúnshìe. Rvgaq vrv́m yv́ng COVID-19 yoga nvng téwa zā nø shìrì vl we móngdàn rì nø Uropa móngdàn rì í nø America, Italy, Pindit móngdàn rì í we svng gø social media shv̀ngkà rì kèní shà lúnshìe shvngbe kàòa.